Acha, tini yo bo rally ba, tini bo nang bo mthi khonglai tongmo le tma ni tui tini bro nang tini rally khelai ni hing ye bo ni tui sa sakhnari. Tini 9 tarik August, World Indigenous Day. Tini sudur chung ro Gosiram wo thaoh ya. Chung tini yo sara biswa prithibi tini je World Indigenous Day, tini 9 tarik August joto chung palao lai ou. Mang mi khe bo World Indigenous Day khe chung joto si ou, Son of the Soil, mane jara bhumiputro, ha bagra, nouh bagra rao no bo 9 tarik yo UNO bai khe declare yagmo. Tini bo sal no rokha ma khe nai, joto ha bagra, nouh bagra, akhe gorib kangal ong pho no, ma che manung ya ong pho no, rastro song bai khe ye keha bo sal no palao ye, bani sal ma laruh nai, akhe chini sanskritik, akhe chini somaj khe tei gbangma demand. Hing khe demand khe pah le sapai mi ya, arphuh 46 ta point UNO bai khe sakhlaimo tong ou. Jara Biswa Jonojati Dibos, jara gorib kangal ma che manung ya ong pho no, brao no man morjada ma khe nai, brao no rokha ma khe nai ye tini yo bo World Indigenous Day. Debbarma bung interview la thing yo srai srai khe sa ye tong ou, abo no khnalai di. Akhe chini biswa prithibi yo bhumiputro 45 lakh hing ye sa ou. Khe tini 45 lokho tini bo sal no joto palao le tong ou. Tini chung bo Gosiram wo pho no chung block committee bai khe ye, khe chini sub zonal, akhe Briokthou, akhe TSF joto bai khe tini bo sal no chung to palao ni hing ye, tini Gosiram bazar wo to rally khe ma chung rai le tong ou, suh no khakchang ha.